haike lamsuko joto kokborok explain video channel nai tongna hasteni rungsrung tongnai lokorong no joto no lamsuko jini kokborok explain video channel o bini mung hingkai Kornili Debbarma bin baba ni mung hingkai Montu Debbarma bini ma ni mung hingkai Ronumala Debbarma bo rungsrung tongo Tipra academic rungnogo bini kami hingkai Patni para Borokathal Mandai West Tripura bo Amjokmung Madhyamik Amjokmung 96.40% langai Amjokmung pass khlaika chini channel ni bisingdei bono black haka hama yafro bini mung hingkai Kornili Debbarma bini kami hingkai teisa haina hain sajago bini kami hingkai Patni para Mandai Borokathal West Tripura 2025 BCO bo Madhyamik Amjokmungo 96.40% mark langai pass khlaika bo top 10 list o khobjakha hinui koktwmani bisingtwi chwng sawui mankha Tripura sani bisingo bo khoroksa Madhyamik Amjokmung riwi 96.40% mark langai pass khlaika haike totono hambai video naitongma bagui video kotal subscribe khlai di।